Assalamualaikum guys. Ini mau uji nyali Mas Dimin guys. Mau tak tinggal sendirian nih di gubuk di bagasinya kereta Jawa guys. Ini tempatnya guys. Ini ada 2 keranda di sini guys. Ini nantinya di tempatnya Mas Dimin nih guys. Jangan lupa ya guys, di subscribe dulu biar tambah seru guys, hantunya biar kelihatan. Oke guys, mau coba uji nyali guys. Ini tempatnya keranda guys, kerandanya orang mati ini tempat kendaraan akhirat ini guys, roda 4 tuh guys. Mas Dimin sedang uji nyali guys. Cari Mas Dimin guys selama 15 menit, selama 5 menit. Ini pakai kamera tersembunyi guys. Dimakan nyamuk guys. Tuh guys, dimakan nyamuk.
Kayaknya Mas Dimin tuh udah mulai kepanasan tuh guys. Paling takut ya. Takut Mas Dimin tuh guys. Udah mulai merinding dulu. Panik dia guys. Panik Mas Dimin tuh guys. Celananya sampai melorot guys. Paling ditarik hantu celananya tuh guys. Gimana Mas? Nggak ada apa-apa Mas? Perasaannya gimana tadi Mas? Panasnya Sony. Mana nih sekolah Mas? Nggak ini Mas? Nggak keringetan Mas duduk di apa ini? Ini kendaraan roda 4 ya Mas? Kendaraan akhiratnya Mas? Kita Jawa. Kereta Jawa guys. Jadi Mas Dimin nih kereta Jawa. Kita semua bakal menaikin kereta Jawa nih guys. Jangan lupa Rodanya. sebelum disolatkan. Oh iya guys. Jangan lupa sholat sebelum disolatkan kata Mas Dimin guys. Jangan lupa juga di subscribe ya guys biar tambah semangat ini guys dalam upaya menangkap coba guys. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.